Tulungan mo lang. Tulungan mo lang. Laka. Galingan mo, Mot. Huwag mong bibitawan, Mot. Panalo ka dapat, Mot. Yan. Yan. Huwag niyo bitawan. Higitin ni Mot, Mot yan. Higitin mo, Mot. Higitin mo. Mot, dapat ikaw manalo dyan, Mot. Higit, Mot. Higit. Hindi niyo bitawan, ha? Hindi niyo bitawan ni Mot, Mot. Di pa patalo sa inyo yan. Dali, Mot. Higitin mo, higitin mo. Kunin mo, Mot. Yan. Kunin mo. Mot, kunin mo. Huwag ka mapatalo, Mot. Kaya mo yan, Mot. Kaya mo yan, Mot. Huwag ka mapatalo, Mot. Huwag ka matatalo, Mot. Mot, kaya mo yan. Mot, huwag mo mapatalo, Mot. Huwag mo bibitawan, Mot. Huwag mo ganunin. Madaya kayong dalawa eh. Isa lang nga lang si Mot, Mot eh. Talo na sila, Mot. Talo na sila, Mot. Talo na. Talo na sila. Oy, talo ko. Di ba, Mot? Di ba? Di ba patalo si Mot, Mot? Kala mo, ha? Kala mo, ha? Kunin mo, Mot. Yan. Sige, Mot. Isa-isa ko lang kamay. Madaya naman tayo. Isang kamay lang. Dinadaya nyo lang si Mot, Mot eh. Oh, oh, oh. Yan, sige, Mot. Dali. Wala sa... Mot! Chuchu! Mot, andito, Mot. Mot! Mot! Ay! Ayaw talaga magpatalo ni Mot Mot. Isa na lang ako si Mot Mot. Leader! Masalam! Mot, galingan mo, Mot. Tinuuto ka na eh. Panalo si Mot Mot. The winner is Mot Mot. Galing Mot Mot ah. Galing ah.